Mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa Tonga hono kotoa. Fiefia ke u talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ngaahi ongoongo mei he Letiō, kae ʻumaʻā ʻa e Televīsone Tonga ki he houa ni. ʻI he vakai ko ia ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Tanupou ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono e Fale Alea foʻou, kuo teu ke langa ko e konga hono kātoangaʻi ʻo e 150 taʻu ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga. Taimuʻa ʻa e Hau ʻo e Fonua ʻi he ouau tukupale ki Moʻunga ʻaneafi ʻi Malaʻekula, pea hao ʻa Tonga ni mei he mate ʻi he fiekaia, kae lahi e mālōlō mei he tōtuʻa ʻa e maʻu ʻo e meʻatokoni ʻikai moʻui lelei. ʻOku toe ʻi ai pē ngaahi talanoa kehe ʻanai ange, pea ʻe tau vakai ki he ngaahi ongoongo mei he malaʻe ʻo e sipoti kae ʻumaʻā foki ʻa e tuʻunga ko ia ʻo e ʻea. Ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki, ko au Liliani Polutele. Kuo kakato pea ikuna ʻa e ngaahi ouau ne fakahoko ke fakaʻilongaʻi ʻaki e 150 taʻu ʻo e Konisitūtone, hili ia ʻa e ʻaho kātoanga ʻe nima kuo hili. Ne kau ki heni kakato ʻa hono tanupou ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e kamata ʻo e ngāue ki hono langa ʻo e Fale Alea foʻou ʻa Tonga ʻi he kelekele, ka ko e taha ʻo e ngaahi tofiʻa ʻEne ʻAfio ʻi Talangaholo Tufumāhina. Ko e taha eni ʻi he ouau fakamāfana ʻi he mahino, ne taimuʻa pē ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻi hono tanupou ʻo e Fale Alea foʻou ni, pea kau fakataha atu mei he ongo tafaʻaki e Kōvana Seniale ʻo Nuʻusila, Kōvana Seniale ʻo Papua Niu Kini, Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni, Palēmia mo e ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ko hono fakaʻilongaʻi eni ʻo e langa ngāue ni, hili ia e taʻu ʻe fitu mei hono monuka ʻe he Saikolone ko Kita ʻa e Fale Alea motuʻa ʻi he 2018 ʻi he Hala Vuna ʻi loto Nukuʻalofa. ʻI he tō folofola ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono naʻa ne folofola, koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa e lao ʻo Tonga, ʻe pau leva ke fakahā e ʻēlia ʻoku langa ai e Fale Alea foʻou ni, ko e ʻēlia ʻo Nukuʻalofa kae malava ke fai hono fatongia maʻa e fonua. Naʻa ne folofola, ko e Konisitūtone ʻo Tonga, ne ʻi ai ʻene fehokotaki mo e ngaahi lao mo e Fale Alea ʻo Hauaiʻi, Tahiti pehē ki Niu Sauele, hili ia ʻa e hāʻele ʻaʻahi ʻuluaki fā kuonga fonua, Siaosi Tupou ʻUluaki ki Senē ʻAositelēlia, he 1863. Naʻa ne folofola, ko e fakaʻamu ia hono fokotuʻu e ʻuluaki fā kuonga fonua he Konisitūtone, ko ʻene lika ke maluʻi hono kakai pea ke maluʻi mo e ngaahi konga kelekele ʻa e kakai fakafoʻituitui. Neongo ia ka naʻa ne folofola ki he toe mahuʻinga mo mahulu ange ki Tonga ni ʻa e tauʻatāina ʻi he tafaʻaki fakaʻekonōmika ʻi he mahino kuo hake mai e fakalakalaka ʻo e kuonga. ʻA ia naʻa ne fakamālōʻia heni ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻi hono fakapaʻanga ʻo e langa ngāue ni pehē ki heʻene fakamālōʻia mo e Puleʻanga Siapani ʻi he ngāue tokoni ne nau fai mai ki he Fale Alea fakataimi ʻa ia ʻoku lolotonga ngāueʻaki ʻe he Fale Alea. Naʻa ne folofola ai ʻene lika ke kei hokohoko atu hono maluʻi ʻe he Fale Alea mo e fonua e Konisitūtone ne fatu ʻi he 1875, ʻi he mahino ʻoku kei ʻaonga pē ʻi he ngaahi kuonga ni ʻo hangē ko ia kimuʻa. Lolotonga eni ʻi he meʻa e Sea ʻo e Fale Alea Nōpele Fakafanua naʻa ne fakamālōʻia ʻa e mokoi e finangalo ʻEne ʻAfio ke fakaʻatā e ʻeka ʻe 6 ʻi Talangaholo maʻa e langa ngāue ko ia e Fale Alea ʻo Tonga. Tau lotua ke hoko ʻa e kelekele tupuʻa ni, ʻa ia kuo afeitaulalo ʻa e ʻAfiona ke fakatoka ai ʻa e ngāue ni, ko ha fakamoʻoni ki he fisifisimuʻa ʻa hoʻo pule. ʻOku mātuʻaki houngaʻia moʻoni ʻa e Fale Alea ʻo Tonga ʻi he mokoi ho finangalo ke mau kau he lau mo pouaki ki he langa fakalakalaka ʻi he tofiʻa fakatuʻi ʻa e ʻapi ko Tangaholo, ʻa ia ʻoku tanupou ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻAho ni, ʻaho 4 Nōvema 2025, ʻoku monūʻia mo laukau ai ʻa e Tonga hono kotoa. ʻOku tau fakamanatu ʻa e taʻu ʻe 150 ʻa e Konisitūtone ʻa Kingi Siaosi Tupou ʻUluaki, talu mei he 1875. Ko e koloa hono fakatauʻatāinaʻi ʻa e kau pōpula. ke pule pē ʻa e Tonga hono kotoa ki honau sino, taimi, mo e ngāue ola ʻaki ʻenau nima takitaha. Ko e koloa hono fakatauʻatāinaʻi ʻa e lea mo e fakakaukau ʻo e Tonga, ʻo maluʻi ai pē ʻa Tonga ʻo tauʻatāina mei he ngaahi fonua hau ʻa māmani. Neongo ʻoku kei lahi e ngaahi fonua muli ʻoku teʻeki ai ke nau aʻusia e ngaahi koloa ʻoku tauhi ʻe Tonga, ko e taʻu eni ʻe 150 heʻetau taaʻi muʻa he malaʻe fakamāmani lahi ʻa e tauʻatāina. Ko e Fale Alea motuʻa ne fokotuʻu ia he 1892, pea neongo kuo ne monuka, ka ʻi he aʻu mai ki he lolotonga ni ne meʻa nōpele fakafonua, kuo mahulu atu ʻa e ngafa faka-Fale Alea mei he fakavaʻe ne pouaki mai ʻaki ʻi he 1875. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo foua ʻe he Fale Alea ʻa e taʻau ʻo e taimi ʻo kau ai ʻa e fakalelei fakapolitikale ʻo e 2010, ʻo aʻusia ai ʻa e tuʻunga ʻo e faʻunga ʻo e Fale Alea ʻi he lolotonga ni. Ko hono moʻoni, naʻe ʻosi ope atu pē ʻa e ngaahi fatongia ʻo e Fale Alea ʻo ʻikai haofi ia ʻi he fale papa ne kamata mai ʻaki. Pea ʻoku hoa pē ʻa e langa fonua foʻou ko eni mo e vīsone ʻo e fakatemokalati ange ʻa e taumuʻa ngāue ʻi he hili ʻa e fononga mai ʻi he taʻu eni ʻe 150. ʻOku mahulu atu ʻa e ngafa faka-Fale Alea he ʻaho ni mei he fakavaʻe ne pouaki mai ʻaki mei he taʻu 1875. Kuo ʻi ai mo e vaʻa ngāue fakalotofale ʻoku lava pē ke fatufatu ai ʻa e ngaahi lao fakaangaanga mo tokoniʻi ʻa e kau fakafofonga ʻi hono vakavakaiʻi ʻo e ngaahi lao fakaangaanga ʻa e puleʻanga. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi kōmiti tūmaʻu ʻa e Fale Alea ʻoku nau sivisiviʻi ʻa e ngāue puleʻanga mo e ngaahi sino ngāue kehekehe kuo fokotuʻu ʻi he lao. Kuo fakamalumalu mai foki he Fale Alea mo e ngaahi sino ngāue pule lelei fakakonisitūtone ʻo kau ai ʻa e ʻAtita Seniale pea mo e ʻOmipatimeni. Ko e konga siʻi pē ia ʻoku hoʻata atu ai ʻa e ākenga ʻo e ngaahi fatongia ʻo e Fale Alea pea mo fakaʻau ke toe motuʻotuʻa mo lelei ange ʻa e founga ngāue. Mahino pē ne ʻi ai e palani ke toe fai pē ʻa e langa foʻou ʻi he tuʻuʻanga motuʻa ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Ka koeʻuhi ko e ngaahi fakatamaki kuo hili naʻa ne uesia ko ia ʻa Tonga ni ʻo kau ki ai ʻa e pā moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai ʻo hake ai e peau kula. Ka naʻe pau ai ke kumi ki ha feituʻu ʻoku toe malu ange. Ne fakahā heni ʻe he Kōvana Seniale ʻo Nuʻusila pehē ki he ʻAmipasitoa ʻa ʻAositelēlia ki Tonga ni ʻenau tukupā ʻe langa ʻa e Fale Alea foʻou ni ke ne malava matuʻuaki e ngaahi haʻahaʻa ʻo e feliliuaki ʻo e ʻea ʻo aʻu pē ki he ngaahi fakatamaki fakaenatula. Ko e langa ngāue ni ʻoku fakafuofua ki he tola Nuʻusila ʻe 32 miliona, fakapaʻanga pē Puleʻanga ʻAositelēlia mo Nuʻusila ʻo fakafuofua ke kakato e ngāue ki he 2027. Ko e ouau ni ne fai ai mo e ngaahi fakameʻite ʻo kau ki ai e fakameʻite mei he fānau ako ʻi he ako teu Māmaloa, ʻa ia ne fakameʻite mei ai ʻa e Taʻahine Pilinisesi Halaevalu Mataʻaho. Naʻe vilingia e fuka fakatuʻi ʻi Malaʻekula ʻaneafi ʻi he ouau tukupale ki Moʻunga ʻo taki ai e Hau ʻo e Fonua Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono. Ko e taumuʻa e ouau tukupale ni ko e fakahā ia ʻa e fakaʻapaʻapa makehe ki he ʻuluaki fā kuo ne tō fā ʻi Moʻunga ʻi he ngaahi fakanofonofo naʻa ne fai ki Tonga ni mei onoʻaho ʻa ē ʻoku kei taʻimālie ai ʻa Tonga ni ʻo aʻu mai ki hono ʻi kuonga. Senolita Tuʻivai mo e fakaikiiki. Ko e ouau ni naʻe molumalu ʻaupito hono fakahoko e fatongia ʻe he Haʻa Tufunga ʻa ia ko Lauaki mo Maliepō. Naʻe ʻuluaki fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻa e ʻaho ʻa e fuofua tukupale ʻa e Tama Tuʻi. Hoko atu ki ai e Kōvana Seniale ʻo Papua Niu Kini, Kōvana Seniale ʻo Nuʻusila, Palēmia ʻo Tonga, pea mo e kau fakafofonga fakatipilometika mei tuʻapuleʻanga ki Tonga ni. ʻIkai ngata ai, naʻe tuku atu mo e pale makehe ʻa e kau fakafofonga mei he ngaahi akoʻanga kehekehe ʻe 13 ʻi Tonga ni. Ko e konga eni ʻa e ouau mahuʻinga mo e fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu 150 ʻo e Konisitūtone ʻi Tonga ni. Ko e ouau ni naʻe lotuʻi ʻe he Palesiteni Leʻoleʻo ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola. Naʻe fakamahuʻingaʻi ʻe Faifekau ʻAtiola ʻe kei mālohi pē e fakanofonofo ne lika mamaʻo ki ai e ʻUluaki Fā maʻa hono kakai. Pea ko e ʻaho pē eni ʻo e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e kei malu mo hao ʻa Tonga ni ʻi he ngaahi tukupā ʻa Siaosi Tupou ʻUluaki ko e kei foaki ʻa e tauʻatāina maʻa Tonga. Monūʻia ka ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻOtua ʻo Sēkope mo hono paletuʻa. ʻOku tuʻu ʻene falala kia Sihova. Ko Sihova ko hono ʻOtua. Ko e ʻaho ni ʻoku tau fakatahataha mai ki he kelekele toputapu ʻo Malaʻekula. Tōtōfā ai ʻa Haʻa Tuʻi ʻo hotau fonua talu mei he ʻUluaki Fā. Fai ʻetau fakafetaʻi, fakamālō ki hotau ʻOtua. Ne tauhi mai hotau kiʻi fonua ʻo aʻu mai ki he toʻu tangata ni. Ke tau fakamanatu e taʻu 150 ʻetau Konisitūtone. ʻOku tau fakalaulotoa ʻa e maʻongoʻonga ʻo e taki fakapotopoto, langi mamaʻo mo e ʻuli fonua poto ʻa Tupou ʻUluaki. Pea mo kinautolu naʻe muia ʻa hono toʻukupu kelekele ʻi he kuonga hono ua, kuonga hono tolu, kuonga hono fā, kuonga hono nima. Pea ko e ono eni ʻo e kuonga ʻoku kei lolotonga. Teʻeki hiki ʻa e tuhukufua mo e falala ʻOtua. Pea ʻoku anuanu ai pē ʻa Tonga ʻi he fiefia, melino mo e tauʻatāina. Ko e makeheʻanga ʻo e ouau ni, ko hono kei tauhi mai ʻa e ʻaʻapa mo e fakamahuʻingaʻi ʻa e ouau ni, ʻaki ʻa e molumalu ʻa e ouau ʻi he kei tālolo ʻa e fānau ʻa e Kolisi ko Tupou ʻi he Malaʻekula, ko e fakahā e fakaʻapaʻapa ki he hau ʻo e fonua mo e tala ʻo e Tonga. ʻI he konga ʻi pē ʻo e ngaahi polokalama ne fakaʻilongaʻi ʻaki e taʻu 150 e Konisitūtone ʻa Tonga, ne fakahoko ai ʻi he malaʻe Pangai Lahi ʻaneafi houa taumafa ʻo ʻafio ai ʻEna ʻAfifio, Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Ko e houa taumafa ni ne meʻa ai ʻa e Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, Pilinisesi Kalauni Sinaitakala, Taʻahine Pilinisesi Pilolevu Tuita mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo, Nōpele Tuita mo e houʻeiki ʻo e fonua, pehē ki he kau fakaafe tokolahi. Lolotonga e ouau taumafa ne fakahoko ai mo ha ngaahi fakameʻite mei he kakai ʻo Kolovai, ʻEua, Tongoleleka, Haʻapai mo Kolomotuʻa. Ne fakaʻaliʻali heni mei he fānau ko ia ʻo Kolovai ʻa e faiva Milolua. Pea ko e tau ʻaʻalo mei he kau faiva ko ia ʻo e vahefonua ʻEua. ʻI he lakalaka lōfia ʻa Tongoleleka Haʻapai, ne vāhenga ai ʻa ʻEiki Fāhina Filipe, kae vāhenga ʻa ʻEiki Fatafehi ʻo Lapaha Tuita ʻi he lakalaka ʻa Kolomotuʻa. ʻI he ngaahi faiva takitaha, ne foaki fiefia atu ai ʻe he kakai ʻo e ngaahi faiva takitaha ʻa e ngaahi koloa fakatonga ki he Fale ʻo Haʻa Moheofo, ka ko e fakahā ʻenau fiefia mo e hākailangitau ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho. ʻI he hili ʻa e houa taumafa, ne hoko atu ai pē ki he laka mei he laungeau ʻo e fānau ako ʻi Tonga ni, pehē ki he niʻihi ʻo e ngaahi potungāue puleʻanga. Ko e fakahā ia ʻa e fakaʻapaʻapa fakaʻosi ki Heʻene ʻAfio ʻi he Palasi Fakatuʻi. Ko e laka ko eni ne kamata pē mei Malaʻekula ʻo fou ʻi he Hala Tāufaʻāhau ki he Palasi Fakatuʻi. Ka ko e taha eni ʻo e ongo polokalama ne fakamāʻopoʻopo mo tātukuʻaki e ngaahi ʻaho kātoanga ni. ʻA ia ko e ouau fakaʻosi leva ne fakaʻilongaʻi ʻaki e 150 taʻu e Konisitūtone, ko e tūtū pakanava ne fai ʻe he fānau ako mei he ngaahi akoʻanga kehekehe pē ʻi Tonga ni, pehē ki ha fakapāʻoni ne fakahoko eni ʻe he ʻŌfisi ʻAmipasitoa ʻa Siaina ʻi Tonga ni, ʻa ia ne fai ʻi he Uafu Vuna ʻaneefiafi. Ko e tūtū pakanava ko eni ne fakahoko ia ʻi he ngaahi fōsoa ʻi he Hala Vuna. Mahino pē ʻi he ngaahi fakatalanoa ne fai mo e niʻihi e fānau ako ne nau kau atu ki he tūtū pakanava ko eni, ʻa ʻenau fiefia ʻi he faingamālie ko eni kuo nau taʻimālie ai ke nau kau ʻi hono kātoangaʻi e taʻu fakahisitōlia kuo aʻusia ʻe he Konisitūtone ʻa Tonga, pehē ki he toe mahino ange kiate kinautolu ʻa e mahuʻinga e Konisitūtone ki he nofo ʻa e Tonga. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fakafiefia eni ki he tokolahi eni ʻi he fānau ako ʻi he mahino ko e tokolahi taha ko e fuofua taimi eni ke nau kau ai ʻi ha tūtū pakanava makehe ange mei he ngaahi ouau ko ia ne fai ʻi he kuohili. ʻOku kau atu ʻa Tonga ni ki he fakataha e kau minisitā ʻo e ngaahi potungāue ʻoku nau tokangaekina e ngaahi vaʻa ngāue ki hono puleʻi pe tokangaekina e ngaahi fakatamaki, ʻa ia ʻoku lolotonga fai eni ʻi Palau. Ko e fakataha ko eni ʻoku ʻi ai tonu ai e faiongoongo ʻa e fale ni Popua ʻAho ʻo ne ʻomai ʻa e fakaikiiki ʻo e talanoa ko ia. Naʻe kamata he ʻaho Tūsite ʻa e fakataha ʻa e kau minisitā mei he ngaahi fonua ʻo e Pasifiki ʻoku nau tokangaekina e ngaahi potungāue ʻoku nau tokangaekina e ngaahi ngāue ki he ngaahi fakatamaki, pe ko e disaster risk management. ʻOku fakafofongaʻi mai ai ʻa Tonga ni ʻe he talēkita ʻo e ʻŌfisi Fakafonua ki hono tokangaekina e ngaahi fakatamaki, Mafua Maka. Ko e fakataha ni ʻoku tataki pe sea pē ai ʻa e Puleʻanga Palau, ʻa ia ko e hoko hake eni ʻa Palau ki he lakanga sea, hili ʻa e ʻi he lakanga ʻa Fisi talu mei he fakataha kuo ʻosi. ʻOku fengāueʻaki ai ʻa Palau mo e Tākanga Pasifiki pe ko e SPC, ki hono fakahoko ʻo e fakataha ko eni, ʻa ia ʻoku fakatahataha atu ai e houʻeiki minisitā, kau ʻōfisa ngāue māʻolunga, mo e ngaahi hoa ngāue mei he ngaahi fonua Pasifiki, ʻi he kaveinga ʻo e tokangaekina ʻo e tuʻunga tuʻulavengofua ki he fakatamaki, pe ko e disaster risk management. ʻOku hoko e fakataha ko eni ko ha faingamālie maʻa e ngaahi fonua ʻo e Pasifiki, ke toe fakaivia ai e fengāueʻaki ʻi he ngaahi kaveinga ʻo e tokateu pe tuʻunga mateuteu ki ha fakatamaki, ngaahi ngāue hili ha fakatamaki, pehē foki ki he ngaahi ngāue ki he fakaakeake hili ʻa e fakatamaki, mo e ngaahi taumuʻa ngāue taimi lōloa ʻi he vakai ki he kahaʻu. Ka ko e ngaahi kaveinga mahuʻinga eni ʻoku tokanga lahi ki ai ʻa Tonga ni, koeʻuhi ko e hoko ko ia ʻa Tonga ni ko e taha e ngaahi fonua tuʻulavengofua taha ʻi māmani ki he ngaahi fakatamaki. Ko e fakataha ko eni ʻoku fakahoko ai e vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fakalakalaka ngāue talu mei he fuofua fakataha naʻe fakahoko ʻi Fisi 2022, ʻa ia ʻoku fai foki mo e vakai ki he tali e polokalama ngāue makehe ʻa e Pasifiki ki he fengāueʻaki ki ha ngaahi ngāue tokoni hili ha fakatamaki, pe ko e Pacific Humanitarian Response Coordination Mechanism, PRESCOM. Mo e fakaivia ʻo e polokalama ngāue ko e Pacific Humanitarian Warehousing Program, ʻa ia ʻoku fakataumuʻa ke langa hake ai e tuʻunga mateuteu ke fakahoko ha ngāue tokoni ʻi ha fakatamaki. ʻE aleaʻi foki ʻi he fakataha ko eni e ngaahi founga ngāue ke tokoni ki he fakatatau ko ia e ngaahi palani ngāue ʻa e ngaahi ʻōfisi tokangaekina ko ia e fakatamaki ʻi he ngaahi fonua Pasifiki takitaha, mo e ngaahi palani ngāue fakatahataha ʻa e Pasifiki. Ke fenāpasi lelei eni mo e palani ngāue ʻa e Pasifiki ko e Blue Pacific Continent 2050, ʻo fakakau ki heni e ngaahi fokotuʻutuʻu ngāue ʻi he polokalama ngāue tokateu pe ko e fakatokanga tokamuʻa mo e ngaahi kaveinga kehe pē. Ko e taha e ngaahi makamaile mahuʻinga ʻoku fakaʻilongaʻi ʻi he fakataha ko eni ko e tanupou ʻo e fale tauhi pe tukuʻanga koloa foʻou ʻa Palau, ʻo fakataumuʻa ke fakaivia ʻa e ngāue tokoni hili ha fakatamaki. ʻA ia ko e taha eni e ngaahi tefitoʻi ngāue ʻi he polokalama fengāueʻaki ʻa e Pasifiki ke fakaivia e ngāue tokoni hili ha fakatamaki. ʻE hoko e fale tukuʻanga koloa ko eni ko e tokoni lahi ki he ngaahi ngāue ʻa e Pasifiki ke fakahoko ko ia ʻa e tokoni ʻi he hili ha fakatamaki, ʻikai ngata pē ʻi Palau, ka ki he ngaahi fonua kaungāʻapi ofi ʻi he Pasifiki. Lolotonga e fakataha ko eni ʻoku kau atu foki mo e kau fakafofonga mei Tonga ki he ngaahi alēlea mo e ngaahi hoa ngāue ke fakahoko ko ia e vakai ki he ngaahi ngāue lolotonga ʻoku fengāueʻaki ai e ngaahi hoa ngāue ni mo Tonga, pea ke toe fakamamafaʻi ai e ngaahi tefitoʻi taumuʻa ngāue ʻa Tonga ni ki he taʻu ʻe nima ka hoko. ʻOku kau heni e fakaivia e ngaahi polokalama ngāue fakatokanga tokamuʻa, pe ko e early warning systems. Fakaivia e ngaahi ngāue ki he ngaahi meʻa fakatuʻupakē, Kuo pāpauʻi e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ke tataki ʻaki e ngāue ʻo e ʻŌfisi Tokangaekina e Ngaahi Fakatamaki, pehē ki he poupou ki he langa ʻo e ngaahi fale tukuʻanga koloa ʻoku lolotonga fokotuʻutuʻu ke fakahoko ʻi Vavaʻu mo Haʻapai, ke tokoni eni ki he ngaahi ngāue hili ha fakatamaki. Ko e fakataha hono ua eni ʻa e fakatahaʻanga ʻa e kau minisitā ki he ngaahi ngāue ko ia tokangaekina ʻa e ngaahi fakatamaki, ʻa ia ko e fuofua fakataha naʻe fakahoko ia he taʻu 2022 ʻi Fisi, pea ko e fika ua eni ʻoku fakahoko mai ki Palau. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Popua ʻAho. ʻOku ʻi ai e tokanga ʻa e Kautaha Meʻatokoni ʻa Māmani mo e Potungāue Moʻui ki he hā mai mei he lēkooti ʻa e lahi ʻa e mate ʻi māmani tupu mei he fiekaia pe ʻikai maʻu ha meʻatokoni feʻunga ke nau maʻu. Ko e kaveinga ia ne fakatokangaʻi lolotonga hono fakamanatua fakamāmani lahi ʻi he Falaite kuo ʻosi ʻa e ʻaho fakamāmani lahi ʻo e meʻatokoni, ka ʻoku mahino pē ʻi he fakamatala ko ia ʻa e Minisitā Moʻui ʻoku kei hao pē ʻa Tonga ni mei he fakatuʻutāmaki ko eni, ka ko e makeheʻanga ʻo Tonga ni ʻoku lahi e mate ʻi Tonga ni, ko e tupu ia mei he tōtuʻa ko ia hono maʻu e ngaahi meʻatokoni ʻikai fakatupu moʻui lelei. Senolita Tuʻivai mo e fakaikiiki. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e uike ʻi Tonga ni ʻa e kātoangaʻi e taʻu 150 e Konisitūtone, ne toloi e fakamanatu e ʻaho fakamāmani lahi meʻatokoni mei he ʻaho 16 ʻOkatopa ke toki fakahoko ʻi he Falaite uike kuo ʻosi, koeʻuhi ko e konga e polokalama ki hono kātoangaʻi ʻo e taʻu 150 e Konisitūtone. ʻI he polokalama ni ne meʻa e Minisitā ʻo e Potungāue Ngoue, Toketā Siosiua Halavatau, ko e makeheʻanga e ʻaho fakamāmani lahi meʻatokoni ʻi he taʻu ni, koeʻuhi ko e fakaʻilongaʻi ai e taʻu 80 ʻa e fakahoko fatongia e Kautaha Meʻatokoni ʻa Māmani. ʻOku tataki e tokanga e Kautaha Meʻatokoni ʻa Māmani ki he lahi e lēkooti ʻi māmani ʻa e mate ʻi he fiekaia. ʻIkai ngata ai, hoko ia ko ha mahafu tau ʻi he ngaahi fonua lalahi ʻoku kei fakahoko ai ʻa e fetāʻaki. Ko hono fakangatangata e toe hū atu ha vaka tokoni meʻatokoni ki ha fonua, koeʻuhi ko e ngaahi fetāʻaki ʻoku fakahoko, pea ʻoku iku ia ke nounou ʻa e meʻatokoni ʻi he fonua ko ia ʻo tupu mei ai ʻa e lahi ʻa e kau mate fiekaia. Naʻe toe pehē ʻe Toketā Halavatau, ʻoku mahino ʻa e lahi e ngaahi uesia ʻoku hoko ki he malu fakameʻatokoni mo e aʻusia ha meʻatokoni moʻui lelei, koeʻuhi ko e lahi e ngaahi fetāʻaki ʻoku hoko ʻi ʻIulope mo e ngaahi fonua kehe ʻi he Hahake Lotoloto, pea kakai ki ʻolunga ʻa e totongi ʻo e ngaahi koloa. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku uesia heni mo e ʻātakai, pea uesia e ngoue ʻa e ngaahi fonua, koeʻuhi ko e feliliuaki ʻo e ʻea. Lolotonga ni naʻe meʻa e Minisitā Moʻui Toketā ʻAna Kauʻola neongo ʻa e pole ʻoku fehangahangai mo e ngaahi fonua ʻi māmani ʻi he mate fiekaia, ka ʻoku teʻeki ke lēkooti ha taha ʻi Tonga ni ʻoku mate fiekaia. Ko e tokanga, ko e lahi taha e mate ʻi Tonga ni ko e fuʻu hulu ʻa e maʻu meʻatokoni, pea iku ai ke maʻu he ngaahi mahaki ʻikai ke pipihi ʻa e kakai Tonga ʻo kau ki he suka mo e fuʻu sisino. ʻOku mahino ko e peseti ʻe 78 e kakai lalahi ʻoku nau maʻu e fuʻu sisino, pea peseti ʻe 57 e fānau iiki ʻoku laka ʻenau mamafa ʻi he tuʻunga totonu ne tonu ke nau ʻi ai. ʻOku ʻikai ke sola kiate kitautolu kotoa ʻa e vave ʻaupito e ngaahi feliuliuaki kuo hoko mai he kuonga ni ki he ʻātakai ʻoku ne ʻākilotoa kitautolu fekauʻaki pea mo e meʻatokoni ʻoku tau maʻu. Ko e tuliki kotoa pē ʻoku tau vakai ki ai ʻi he ngaahi akoʻanga pe ʻi he ngaahi falekoloa, ʻoku hā mai ʻa e ngaahi meʻatokoni kehekehe ʻi he ngaahi lanu fakaʻofoʻofa ke tohoakiʻi ʻetau tokanga, pea ʻoku faingofua ke tau maʻu ʻo kau ai ʻa e ngaahi inu melie, meʻakai kapa, pea pehē ki he ngaahi meʻatokoni ʻoku hū mai mei he ngaahi fonua muli. Ko e ngaahi meʻatokoni ko eni ʻoku faingofua ʻaupito hono maʻu, pea ʻi he taimi lahi ʻoku maʻamaʻa ange ʻa e totongi ki ai, ʻo fakafehuʻanaki pea mo e totongi e ngaahi meʻakai tuʻufonua ʻa ē ʻoku mahino ʻoku fakatupu moʻui lelei ange. ʻOku kau heni ʻetau vesitapolo, ʻa ē ʻoku tau tō pē ʻi Tonga ni, ngaahi foʻi ʻakau kehekehe, pehē ki he ngaahi meʻakai, meʻatokoni ʻo ʻōseni. Ko e taʻu ʻe nima kuo hili, naʻe peseti ʻe 78 ʻa hotau kakai lalahi naʻa nau fuʻu sisino, fakatatau ki he tuʻunga naʻe totonu ke nau ʻi ai. Ko e peseti ʻe 57 ʻo e fānau iiki, naʻe ʻova pea nau mamafa ange ʻi he tuʻunga naʻe totonu ke nau ʻi ai. Naʻe toe pehē ʻe Toketā ʻAna Kauʻola ko e fakaʻamu ke fakaʻaiʻai longaʻi fānau ʻi he maʻu e meʻatokoni ʻoku moʻui lelei. ʻOku hoko foki eni ke ne fakatupu ʻa e fokoutua ʻoku fekauʻaki hangatonu mo e anga ʻo ʻetau tōʻonga moʻui, ʻa ia ko eni ʻoku tau ʻiloa ko e NCDs, pe ko e ngaahi mahaki ʻoku ʻikai ke pipihi. ʻI heʻene pehē ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ke tau ngāue fakataha ke fakatupu ha ngaahi kolo, ha ngaahi ʻapiako, mo ha ngaahi falekoloa ʻoku malava ke hoko ʻa e ngaahi meʻakai tuʻufonua, ko e ʻuluaki fili ia kiate kitautolu, pea ko e fili ia ʻoku faingofua taha, pea ko e fili ia ʻoku lelei taha kiate kitautolu. Ko e polokalama ko eni ko hono fakaleleiʻi ʻo e meʻatokoni, ʻo e maʻu meʻatokoni, ʻo Fix My Food. Ko e polokalama ia ʻoku tataki ʻe he toʻutupu, pea ʻoku fengāueʻaki ai pea mo e Potungāue Moʻui mo e kautaha UNICEF. Pea ko e polokalama ni, ʻoku mahuʻinga foki ke tataki ia ʻe he toʻutupu koeʻuhi he ko kinautolu ʻoku uesia lahi taha mei he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻātakai ʻo e meʻatokoni. Ko e tokanga, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke fakapotopoto e kakai Tonga ʻi hono maʻu e meʻatokoni, pea ʻoku iku ai ke nau maʻu e ngaahi mahaki ʻikai ke pipihi. ʻOku tukupā e Potungāue Moʻui ʻi he fengāueʻaki mo e Potungāue Ngoue mo e Potungāue Ako, ke fakamaama ki he fānau ako ʻa e meʻatokoni totonu, lelei mo feʻunga ke maʻu. ʻOku ongoongo fakalotofonua ia ki he ʻaho ni, ko e ngaahi ongoongo mei he malaʻe ʻo e sipoti, hoko mai ia ʻo ka hili eni mo Senolita Tuʻivai. Kuo fakahā mei he kau faiako ʻo e timi Mate Maʻa Tonga naʻe ʻi ai pē faingamālie ke nau taʻofi ʻa ʻEliesa Kātoa mei he vaʻinga ʻi he tau mo Nuʻusila ʻi he ʻaho Sāpate, ʻo kapau naʻa nau mamata pe ʻilo ʻa e meʻa naʻe hoko ʻi he fepaki ʻa Kātoa mo Lehi Hopoate. Ko e fepaki ko eni naʻe hoko lolotonga e fakamālohisino ʻa e timi kimuʻa pea fepaki mo e timi Kiwis ʻa Nuʻusila, ʻa ia naʻe hā he vitiō ko eni ʻa hono tuiʻi ʻe Lehi Hopoate ʻaki hono uma ʻo taukovi ʻi he mata ʻo Kātoa. Naʻe iku ke kafo e mata ʻo Kātoa ʻi he fakamālohisino ko eni. Lolotonga e vaʻinga, naʻe ʻi ai e taimi naʻe ʻi he sea talifakia ʻa Kātoa ʻo kamata ke hā mei ai e ngaahi fakaʻilonga ʻo e kafo ki hono ʻulu, pea ne iku ke leleakiʻi ia ki falemahaki. ʻI he lipooti ʻa e ngaahi kautaha ongoongo Nuʻusila naʻe fakahoko e faitoʻo ki hono ʻulu tautefito ki he ʻēlia hono ʻuto ʻo hangē ko e fakatapu. Lolotonga ni ʻoku kei fakaakeake lelei pē ʻa Kātoa mei he falemahaki he ngaahi ʻaho ʻo e uike ni kimuʻa pea ne toki foki atu ki Melipone, ʻAositelēlia ʻi he uike kahaʻu. Lolotonga ni ʻoku kei lahi pē e laulea mo e tālafili ki he makatuʻunga hono fakaʻatā ʻa Kātoa ki he vaʻinga naʻe fakahoko ʻi he ʻaho Sāpate, ʻi he lahi e matavaivai ʻa e timi toketā ko ia ʻa e kau vaʻinga Tonga ni ki he meʻa ko ia naʻe hoko. ʻIkai ngata ai, hoko e tōnounou ko eni ke ne uesia ai ʻa e ʻata ʻa e ʻakapulu līki. ʻOku mahino naʻe ʻikai ke mamataʻi ʻe he kau faiako ʻa e Mate Maʻa Tonga ʻa e vitiō ko eni naʻe lolotonga fakamafola he teuteu ʻa e tamaiki ki he tau ke tupu mei ai haʻanau fai tuʻutuʻuni lelei ki he vaʻinga ʻa Kātoa. ʻOku lolotonga fakahoko e ngāue ki he kaveinga ni ʻa e kautaha ʻakapulu līki ʻa māmani ki he meʻa totonu naʻe hoko, ka naʻe pehē mei he NRL, ko e meʻa mahuʻinga taha he lolotonga ni ko hono siofi e tuʻunga moʻui lelei ʻa Kātoa. Kae kehe, kuo tuku hake ʻe Kātoa he mītia fakasōsiale ʻi he ʻaho Mōnite uike ni ʻa ʻene fakamālō ki he kakai kotoa pē ʻoku afea mo lotua ia ʻi he faitoʻo ko ia ʻoku fakahoko kiate ia. Ko e vakai leva eni ki he tuʻunga ʻo e ʻea ʻi hono tuku mai mei he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga ʻi Fuaʻamotu mo e Potungāue MEIDECC. Mālō e laumālie ʻa houʻeiki pea mo e lelei ʻa Tonga kotoa, talitali lelei pē kimoutolu ki heʻetau fakamatala ʻea ko ia ʻi he efiafi ni. Vakai ko ē ki he ngaahi talanoa lalahi ʻetau fakamatala ʻea, te tau kei hokohoko atu pē pea mo e ʻaoʻaofia. Pehē foki ki he ʻuha tuʻumotu, ki he ngaahi vahefonua ko Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu pea mo ʻEua. Koeʻuhi ko e kei toka ko ē ʻa ʻAlotāmaki ʻi he ʻotu Tonga. Ka ko e vakai ko ē ki he ʻīmisi satelaite ʻo e ʻaho ni, mou vakai mai pē ko e ʻAlotāmaki ē ʻoku ne toka ʻi hotau ngaahi potu tahi. Pea ʻoku ne kei ngaʻunu mai pē pea mei he fakahihifo. Lahi ʻaoʻaofia ʻi he ʻotu Tonga ʻi he ʻaho ni. Tautautefito ki he vahefonua ko ia ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu pea mo ʻEua. Pea ko e ngaahi konga ʻao ko eni ʻoku ngaʻunu mai pea mei he fakahihifo, ko ia ʻoku ne ʻomi ʻa e ʻuha tuʻumotu tau feʻao pea mo ia. Ka ko e vahefonua ko ē ʻo e ongo Niua, siʻisiʻi e ngaahi kongaʻao he ʻēlia ko eni, mahino leva mei ai ʻoku ʻalomālie lelei ʻa e ongo vahefonua ko eni. Pea mei ai ʻoku kei tuku atu pē ʻetau ngaahi fakatokanga ki he ngaahi vahefonua, ʻoku kei tuku atu pē fakatokanga ʻuha lahi mo e tāfea pehē foki ki he hakohako, ki he vahefonua ko ia ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu pea mo ʻEua. Pehē foki ki he ngaahi potu tahi ʻoku kei tuku atu pē fakatokanga hakohako mo e faleʻi ko ē ki he ngaahi vaka iiki, ki he ngaahi potu tahi ko ia ʻo Vavaʻu, Haʻapai, Tongatapu pea mo ʻEua. Tuku atu foki pea mo e fakatokanga tahi lahi ki he ngaahi potu tahi kotoa pē ʻo Tonga, malava ke ake tahi ki he ngaahi matāfanga ko ia ʻoku maʻulalo ange. Ka ʻi he Pasifiki mo e ʻaho ʻe nima ko ia ka hoko mai, ʻalotāmaki ʻa e ʻuta lolotonga feʻao mo ia, kamata ke ngaʻunu atu ia ke mamaʻo atu pea mei hotau ʻēlia, ka ko e ʻalotāmaki ʻoku ne ngaʻunu pea mei he fakatokelau, ʻoku fai e sio ki he fakaʻosinga ko ia ʻo e uike, ngaʻunu foki ʻene kāpui ʻa e ongo Niua, Vavaʻu, kau atu ki ai pea mo Haʻapai, malava ke ne ʻomi ha ʻuhoʻuha ki he ngaahi vahefonua ko eni. Ka ko e fakamatala ia ko ē mei he pō ni ʻo aʻu ki he pongipongi ko ia ʻapongipongi, mahino pē ʻoku kei toka e ʻalotāmaki ʻi hotau potu tahi. Pea ʻoku ne kei ngaʻunu mai ʻa e ʻuhoʻuha pea mei he fakahihifo, malava ke ʻuhoʻuha ai ʻa e vahefonua ko ia ʻa Tongatapu pehē foki ki ʻEua, kau atu ki ai pea mo Haʻapai mo Vavaʻu, pea pehē foki ki Niuatoputapu. Aʻu ʻa e mokomoko taha ko ē ʻa e pō ni ki he tikilī selesiasi ʻe 23 ki he fakatonga, tikilī selesiasi ʻe 25 ki he fakatokelau. Ka ko e mālohi ko ē havili, malava ke aʻu ki he maile tahi ʻe 20 ki he 25 ʻi ha ngaahi taimi, pea maile tahi ʻe 15 ki he 20 ki he fakatokelau. Fakamatala ʻea ko ē ki ʻapongipongi meimei ʻe natula tatau pē, malava ke ʻi ai ha ʻuhoʻuha tuʻumotu ki he vahefonua ko ia ʻa Tongatapu mo ʻEua, kau atu ki ai pea mo Haʻapai, pehē foki ki Niuatoputapu. Aʻu ai e māfana taha ko ē ʻea ki ʻapongipongi, tikilī selesiasi ʻe 26 ki he fakatonga, pea 30 ki he fakatokelau. ʻA ia ʻoku toe kiʻi māfana ange ʻea ki he fakatokelau. Pea ʻoku natula pehē pē ʻi he taʻu fai fononga atu ko ia ʻi he faʻahitaʻu māfana. Ka ko e taimi ko ē tahi, tau mālie tahi, ʻe hoko totonu e 7 ia he efiafi ni, pea mahatoka ia ʻe ʻosi miniti ʻe 25 ko ia pea mei he 1 tuʻuapō ia ʻo e pō ni. Ko e laʻā pea mo e māhina, hopo e laʻā, toe miniti ʻe 5 ko ia ki he 6 pongipongi ko ia ʻapongipongi, pea tō e laʻā māhina ʻi he ʻosi miniti ʻe 6 ko ia pea mei he 5 pongipongi ai pē mo ia ʻapongipongi. Fakaʻosi atu pē fakamatala ʻea ʻaho ʻe nima ka hoko mai ki Nukuʻalofa. Falaite toe kiʻi lelei ange tuʻunga ko ia ʻo e ʻea. Lahi ʻalomālie Falaite, ka ko e Tokonaki malava ke ʻi ai ha ʻuha tuʻumotu maʻamaʻa pē ki Nukuʻalofa. Sāpate, lahi ʻalomālie pē, ka ko e kamataʻanga ko ia ʻo e uike kahaʻu, malava ke ʻi ai ha ʻuha tuʻumotu ki Nukuʻalofa, ʻuha tuʻumotu maʻamaʻa pē. Pea mo e fua māfana ʻaho ʻe nima ka hoko mai malava ke aʻu tikilī selesiasi ʻe 26 ki he 28. Ka ko ʻetau ngataʻanga pē ki he ʻaho ni, mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Ko e fakamatala ʻea ia ki he houa ni, ka tau toe vakai ange pē ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Tanupou ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono e Fale Alea foʻou kuo teu ke langa ko e konga hono kātoangaʻi ʻo e 150 taʻu e Konisitūtone ʻo Tonga. Taimuʻa ʻa e Hau ʻo e Fonua ʻi he ouau tukupale ki Moʻunga ʻaneafi ʻi Malaʻekula, pea hao ʻa Tonga ni mei he mate ʻi he fiekaia, kae lahi e mālōlō mei he tōtuʻa ʻa e maʻu ʻo e meʻatokoni ʻikai moʻui lelei. Mo e kakato ai pē ʻo e ngaahi ongoongo mei he Letiō kae ʻumaʻā Televīsone Tonga ki he houa ni mo e fakaʻamu naʻe ʻautaki kotoa atu pē ia ki loto fale kotoa. Kae mālō ʻetau kei feʻao mai, ka mou meʻa ā.